Tá sé an am a ríist do chúl na bliana. Cúil chúl díag sa fel agus san amáint. Ciucha a co is fear, is fótsa a há sé. Begad an máidúid í chiáilis casan na femarhaidíanta go onda bhile, mar ní a bhéine onda bhile achróí begad. Fyddyn ar Bwynchain a daimsig sé. Eireachtan son agus rasper de bhagan son. O Mihal Bennigan. Hánig son ar fad ó bháil ó chicamach. Is í bháilí, chuid sé dábalta ialútíd an báta áirithe son an tlúcha I bhaim ag cíl dara ach an bertianta cá. Há sé fósa cá. Brian Tegas well. A le héad do bhagan son ó Jack Bryant bhí sé. Las Mudan Garnoig, Squeech Fe, Shin Rasper. Níl aing éis swinna versin agus tá John Desh. Ag Kiri Oscailtínis Corking Tershu agus tá Cúil ag Joe O'Connor. Sir Urachar ag O'Connor. Ietach sé sin a bheith na scór cinú na cíimad a ríist. Urachar amachchas amach. Gus gan éon seans ag Mihal é sin na hábháil. Spás go leoristigh an son ag Lochgarman sa tóir ar a hiile scórnanta agus seach sa cúnga ranín sin leis gant an tá spásistigh lí sin a dolisteach brú an son ar caith cuinig cad é mar Cúil ag lí sin an son bhí obair le din a bheith ach fiúch sin spotag a dura agus sór Cúil de Lochgarman. Mar sin an ordianson agus amach bháil ar fad go Tommy Kennedy. Farchnúg síon agus go dain féin, taigir óidir sé rimis amach. Nis tá siad a dtírig an bhear na choscail, an pascad í Spain agus tá Cúil fastige. Cormac Spain, glúiseach últa chun doc amach. Glúiseach den céasco agus céile ar imar na cearnóige ach Cormac Spain. Curry faoi brú. Pas an tras na caiisiad Cúil a amsúteo agus amsúd siad Cúil. Tá sé sin an aus ar fad ó Cian O'Sullivan. Sór Cúil. Sór Cúil go Joe agus bhí an ceann sin a testáil go dóilte. Cá do vóta ar TG4.ie